Sanibonani molweni ndiyanamkela kweza seTV ngesixhosa. Usibongile bethunana uyagowa kowabo kunzima nokuthetha ke ubhide kwa udiliyo bembuza ezama ukumncokolisa. Hayi akathethi kwayena uthi omnye aziba kubhubhe bani. Phofu ke ukwenza akafuni kwanto enenomalanga exa kwakhe so bekutyiwa ekuseni kowabo unomalanga uyafika ke naye ufuna uzohlala exa kokwenza njengesiqhelo. Ukwenza uvela watsala isitulo wabeka ingalo yakhe unomalanga wahlala kwisitulo esingapha kwesi asibekileyo ukumkhombisa into yoba andifuni kwanto inawe. Kaphelanga amandla ke unomalanga waphinda wathi apho sembona ehlele ekhawutshini yedwa khona ukwenza waya kuye ke uzama ukumncokolisa ke. Kwenza ke into asuke wayenza kukuba athi hayi uyabulela ngento amenzele yona. Usisi ke ucinga into yoba yena uthe angacingi into yoba kuba nakwezomncokolisa usafuna into yoba balungise izinto okanye bathi no naye usedlulele apho bemcheka nje. Ukwenza ke uyinto ebandethe incaka ke kunomalanga akanakwanto ingathi ikhona into bekhe bayenza. Unomalanga uthe ke Usibongile ndiyeva uba kuthiwa uhambile nyhani. Wavuma Kwenzo ethi kodwa ucela bangathethi kwangaloo nto ke ngoku. Usisi uthe ke yho ingumnqa ke into yoba ngoku lo wamkhethayo ukushiyile, lo wamshiyayo nguye okuncedileyo kule nto ibikuyo. Wabeqhwaba izandla Kwenza khange aphendule ndimdaka uvele wamthi xezu nje ngelaa lihlo libi. Ukanti ke Usibongile uzincamile wafowunela uwewe ebuza uba unjani na Kwenzo. Uwenzeni uthe kutheni ungamfowuneli? Usibongile uthe ucinga uba ku-too soon uba angamfowunela. Uwenzeni uvele wakwazi Kwenzo ke yena ke eyomnika ifowuni. Uthe esathi hello ke uKwenzo Usibongile wavele wayidropha i-call. Washiyeka emangele ke uKwenzo nowenzeni. So usibuka angakwazi uthetha noKwenzo. Ugcina ugcwalisele uNomfundo ethi isenzo sakhe kuphetheni bikukumdelela. Hayi ke ade amzalele nditsho umntana iweske leyo. Nomfundo kangamyeke ke naye uvele wathi nincedakele njena ngokwena noVusi ngoba nitshona kwazi ukuba ningene uVusi abe yi-CEO nawe nangoku ungene wathi zwabha ezihlangwini zikaphetheni ungumedem. Wathula ke ugcina ephele emqaleni amazwi wavele wathi ke hayi ngicela uhambe uyoncedisa kwi-event ngoba into yazi kakhulu vele wena kuklina uyoklina phaa wenze sure uba yonke into i-right. Wathi Nomfundo kulungile kodwa ugcina kumnike elithi she must watch her back. Ugcina ke umeme abantu ke basemzini akhe kuleyo nto le event esitsho into yoba nabasebenzi bazona besebenzela sibakukhulu. Uthe ke i-surprise uphetheni uyile ke kugcina efika kubhizi ke sebalikhulu ebuza uba kanti kwenzekani. Watsho ke ugcina uba i-surprise celebration kaVusi kuzoba khona nee-journalists apha. Khangabhilive kuphetheni ubuze uba wenzeni. Wamkhumbuza ke ugcina uba uVusi kaloku i-CEO. Uthe ewe ndiyayazi ingxaki nam bendiplane umenzela something. Uthe ethi ufuna ukuncedisa wabesithi ugcina no wena into ongayenza nje kukuba ube mhle qha unxibe nje ube right. Bephoxekile ke uphetheni ucinga uba kaloku uVusi ngunyana akhe becinga uba uzakwazi ukumlawula naxa eyi-CEO. Kanti no noVusi unomakoti wakhe nomakoti uhamba phambili ngoku njengoba naye bekade ehamba phambili kunjengaye. Abasebenzi bayancokola ke uMamVuyo ugxeka unjengaye uba ubexa kweyintoni ade enze uVusi i-CEO. Uneli uthe yena uyakrokra uba ikhona le nto uVusi ambambe ngayo njengaye. Yho hayi ke uNomfundo wabakwatela ethi mabahlukane neendaba zabantu mabakabasebenzi. Uthuli uthe uNomalanga kuthiwa uthi ufumene uKwenzo enuka phu utywala penthouse. Hayi ke uneli naye ongeze ethi uthetha uba uKwenzo sesela utywala njengoyise. Hayi ke baphela intsini yamphatha kakubi ke uNomfundo le nto ngumntu wakhe ngoba kaloku umntu wakhe lokuthethwa ngaye bayamhleba ngoku. Ngabagcwalisela ke sithi yintoni le nto yenza into yoba nina nibe nihleba kangaka khanike nisebenze niyekele nibe nithetha ngamagama abantu. Hayi bathi nqa ke uba kwenzekani kodwa baqhubeka nakusebenza. Qalile ke ipati uVusi ke waphakama ke wabulela ke uba uyise eme wamthemba kangaka wamfaka apho kodwa besithi ke uyacela into yoba uDlamini kaphakame naye azotshame babini abe mathathu nje amazwi. Nyhani ke waphakama ke uDlamini etsho into yoba unayo nako i-confidence ngakuVusi yamthemba uzawuyenza into umsebenzi wakhe. Khangabe nanto ezininzi kazithethayo uvele wahlala phantsi. uVusi ke uye wathi ayikho into emnandi njengokuva umzali eziqhinya ngonyana wakhe emncoma ngayo yonke into nje
wabesefika nosokhabase ke bathe besazama ke ukuncokola usokhabase Dlamini sothuka ngoba usokhabase uzoba kanti bezoba khona pha. Kwafika uVusi ke etsala unjengaye ngesandla like lento okumsusa nje ba ngathi ucela ukudlula. Wabesiya ethetha nosokhabase ke emxelela into ba hayi njengangoku uyabulela ba ukhona and uyamthembisa into ba uzobuqinisa ubuhlobo phakathi kwakhe nekhampani yakhe. Usokhabase yenze yaclear into ba no thina noDlamini kaloku sise ICU akusekho kwanto siyenzayo nisuba likhulu. Uye wabiza ke uNomfundo ke ethi ke umbulela ngayo yonke into abenzele yona, ubakhulisile bengabantwana. She has been a pillar kula family, ayikho into angayazi yenzeka kulandela family. Ubakhulisile kodwa ke njengangoku uthatha umhlala phansi bememane bejongana ke uNomfundo nenjengayo ngoba lokhu unjengayo akabelieve into ba lo mntana ude wenza speech umbiza into ba futhi uzawuyenza lento in public. Uvusi utheke uNomfundo uthathe i-decision yoba akaguduke awukhulisa naye owakhe unyana. Uphethene bethukile ke manje ejonga njengaye bengathi sisilwanyana engathi angaphakama ushobani uVusi ngoku. Utheke yonke lento yena uyenza ngoba efuna bamcelebrate ekukhanyeni umama Nomfundo. Wathi makaqhwatye izandla ke wabe uNomfundo ke esuka ebuyele emva kwabasebenzi. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singacomment. Bye.